Pertama-tama, siapkan komponen-komponen untuk membuat kabel jaringan, yaitu RJ45, tang crimping, kabel UTP, dan tester. Langkah pertama, potong kulit bagian luar kabel UTP menggunakan tang crimping secara perlahan tanpa mengenai kabel bagian dalam. Langkah kedua, urutkan kabel dengan warna yang sesuai, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Setelah kabel tersusun sesuai warna, lalu rapikan. Langkah ketiga, masukkan kabel ke dalam RJ45 secara teliti dan benar. Setelah itu, tekan RJ45 menggunakan crimping tool sampai berbunyi klik. Untuk kabel yang satunya, lakukan langkah seperti kabel yang sebelumnya. Langkah terakhir, tes kabel jaringan yang sudah selesai dibuat menggunakan tester dari angka 1 sampai 8 menyala semua. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.